Аращи, къыщӏедзэ ӏэдэбхэр. Япэр, уи унэм ущыщӏыхьэжкӏэ е укъыщыщӏэкӏкӏэ, бжэр ину йумыгулӏ, е езыр бутӏыпщу, езым зридзылӏэжу къомыгъанэ. Ар шэч хэмылъу муслъымэн диным щабагъэ укъызыхуриджэм и пхэнжу макӏуэ. Атӏэ щабэ, щабагъэ хэлъу ӏуэхур лэжь. Уэ дауи зэхэпха хъун Аишэ радиаллаху анхьам къиӏуэтэжа хьэдисыр бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏауэ, щабагъэр сыт иӏысым хыхьэми егъэдах, сыт иӏысым хахми ӏей ещӏ, ӏей ещӏ. Ар зы. Етӏуанэр, унэм ущыщӏыхьэкӏэ е укъыщыщӏэкӏкӏэ абы щӏэсхэм цӏыхухъу ирехъу, цӏыхубз ирехъу, сэлам ех зэрепхынури муслъымэнхэм я сэлам ехыкӏэ. Дауэду? Ассаламу алейкум. Абы щӏыгъужу уэ рахьматуллахи уэ баракатуху жиӏэу щӏыгъужмэ, ар нэхъыфӏыжщ. Ар къэбгъанэу муслъымэн сэлам зэхыкӏэр къэбгъанэу нэгъуэщӏ зыгуэр къомыгъэсэбэп. Псалъэм папщӏэ, абы япэ ибгъэщу уи пщэдджыжь фӏыуэ жыпӏэу. Е нэгъуэщӏ зыгуэр а къагъэсэбэпхэм щыщу хьэрыпыбзэкӏэ صباح الخير жаӏэ пщэдджыжь фӏыуэ жиӏэм. Е مرحبا жаӏэ. Мис апхуэдэу къомыгъэсэбэп. Къэкӏыу щытмэ, а псалъэр, а диным хэт псалъэр къомыгъэсэбэпу щытмэ, абы и пӏэ нэгъуэщӏ ибгъэувэу щытмэ, мыдрей кӏуэдыжыну а диным хэтыр. А диным хэтыр кӏуэдыжыну. Дэ зэрытщӏэщи, а сэлам алейкум жиӏэр муслъымэн диным и нып хуэдэу щытщ а муслъымэныр кърацӏыхуу дэнкӏи. Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам уигъэщӏауэ, и псалъэкӏи, и лэжьыгъэкӏи. Езым и унэӏут хуэдэу щыта Анас ибн Малик, Алыхь арэзы зыхуэхъуным сытыт жиӏэр бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къызжиӏащ. Уа, си щӏал, уа, си щӏал. И щӏалэт ар. И къуэт бегъымбарым. И къуэтэкъым, ауэ дахэу щабэу жриӏэурат. Языныкъуэхэм а цӏыхубзым и тхьэмадэ хуэдэм, зыщ е гуащэ хуэдэм. Адэ, анэ жиӏэмэ, хъунукъым ар, ауэдэу жыпӏэ, жызыӏэ щыӏэ. Ар тэмэмкъым, дауикӏи, абы зыри хэлъым, жыпӏэ хъунущ ар. Абы ар адэ дыдэу къикӏым, е анэ дыдэу къикӏым, абы пщӏэ зэрыхуащӏыр къыхэщрэ абы, пщӏэ зэрыхуащӏыр къыхэщ къудейуэра. Мис мыдей ара бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ, си къуэ, жери. Уеблэмэ цӏыкӏу, цӏыкӏум иту, цӏыкӏу сурэтым иту, цӏыкӏу щытыкӏэм иту жеӏэ, си къуэ цӏыкӏу жиӏэу. Унагъуэм ухыхьэжмэ, сэлам ех, сэлам епхмэ, уэ удейкӏи, уи унэм исым и дейкӏи берычэт яхуэхъун, жиӏэу, берычэт яхуэхъун, а уи сэламыр. Ар бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и псалъэ. Мыдкӏэ дыкъеӏэбыхыу щытмэ, Къэтадэ табиинхэм ящыщу щыта, абы и псалъэ щыӏэ. Уи унэм ущӏыхьэмэ, абы ис щӏэсхэм сэлам ех. Дунейм ахэр нэхъ зыхуэфащэ щыӏэ сэлам ехыныр, жери. Япэ дыдэ зыхуэфащэ сэлам епхыну уи унэм щӏэсхэращ, жери. Япэ дыдэ сэламыр зыхуэфащэр уи унэм щӏэсхэращ, жери. Мыдкӏэ иджыри зы хьэдис Абу Хурейрэ къиӏуэтэжауэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ. Гупым къащыхыхьам и дей, языхэзыр яхыхьэмэ, сэлам ирырех. Къыщытэджыжым и дей, сэлам ирырехыж. Япэр иужьрейм нэхърэ нэхъапэ. Къывгурыӏуа? Япэ епхынри зэрыӏуэхушхуэм хуэдэу, сэ сщӏэрэ, зэрыхуейм хуэдэу, дакъыпсу етӏуанэри ауэдэ. Зым нэхърэ адрей нэхъапэу къыпщымыхъу. Тэмэм? Зыщыплӏ щӏыхьауэ псалъэм папщӏэ. Абыхэм ящыщу зым сэлам макъкӏэ ирихыу адрейхэм зыри жамыӏэу Зыра зы зи гугъу ищӏыр. Языхэзыр, языхэзыр гупым яхыхьэу щытмэ, сэлам ирырех, жери. Иджыра Тхьэм жиӏэу щытмэ, зым ирихмэ, ящхьэщыкӏыурэ. Тӏэйб. Ар ара сэламым теухуауэ. Ещанэу ара? Унэм ущыщӏыхьэкӏэ, унэмыс ипэкӏэ, ущӏэмыхьэ ипэкӏэ, узэрыщӏыхьэну къегъащӏэ, жи щӏэс. Щӏыхьэн мурад узэриӏэр унэмыс ипэкӏэ къегъащӏэ. Занщӏэу а ущӏэпкӏыу къомыгъэщтэн папщӏэ е я щыуагъэ, е я нэгъуэщӏ къэплъыхъуу къащымыхъун папщӏэ. Ибн Масӏуд и къуэ Абу Убейдэ къызэрыжиӏэжауэ, и адэм, хэт и адэ? Ибн Масӏуд, Ибн Масӏуд, дэ, Абдуллах абы и цӏэу щыта. И адэм унэм щыщӏыхьэным и дей, щыщӏыхьэжыным и дей къаригъащӏэт щыщӏэсхэм. Дауэдэт? Е зыгуэр къипсэлъкӏи, псалъэ гуэрхэр, е и макъым зригъэӏэткӏи, и макъым зригъэӏэткӏи. Мыдкӏэ имам Ахьмэд ибн Хьэмбэл, Аллахьым и рэхьмэтыр зылъигъэсыным жиӏауэ щыӏэ, цӏыхур и унэм щыщӏыхьэжым и дей мустахьэб хуэхъу, фощӏэ а псалъэр, а? Псапэ, фӏыщ жиӏэурэ зигъэпсчэуӏэнущ е и вакъэмкӏэ теуӏуэнущ, теуэнущ. Лӏо ар щӏищӏэжыр. Закъригъэщӏэн папщӏэ къызэрысыжар, зэрыщӏыхьэжынур. Ар абы и псалъэ щыӏэ, и лэжьыгъэуи щыӏэ имам Ахьмэд ибн Хьэмбэла. И къуэм къызэрыжиӏэжымкӏэ, Абдуллах и адэр мэжджытым къикӏыжауэ унэм къыщыщӏыхьэжынум и дей лъакъуэмкӏэ теуэт. Теуэт и лъакъуэм. И макъыр зэхахыу унэм щӏэсхэм загъэхьэзырын папщӏэ, зэрыхуэмей сурэтымкӏэ яхуэмызэжын папщӏэщ. Языныкъуэм и дей зегъэпсчэуӏу жери, зегъэпсчэуӏу. Мис абы къыхэкӏыу бегъымбарми саллаллаху алейхи вассаламым щӏыжиӏар, жэщым цӏыхур зыщӏыпӏэ къикӏыжауэ къэкӏуэжмэ, и ӏыхьлым тремыуэ, жери. Фощӏэ, ӏыхьлым тремыуэ. Мыдэ я щыуагъэ къилъыхъуэ хуэдэу, жери. Я щыуагъэ къилъыхъуэ хуэдэу. Еплӏанэр. Уи унагъуэм щыщу зыгуэр, уи ӏыхьлыхэм ящыщ зыгуэр щхьэхуэу пэш гуэр щӏэсу щытмэ, абы и дей ущӏыхьэну ухуейуэ щытмэ, хуит укъимыщӏауэ ущӏэмыхьэ. Уэ узыхуэмей гуэр, езыр зыхуэмей гуэр плъагъуну ухуэмеймэ. Ар уэ хьэлэл пхуэхъу гуэру щрет е хьэрэм пхуэхъу гуэру щрырет. Псалъэм папщӏэ, уи анэ е уи адэ е уипхъу е уи къуэ. Ауэдэхэрауэ щрет. Зы лӏы гуэр бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къеупщӏауэ мыуэду къаӏуэтэж. Си анэм и дей сыщӏыхьэн папщӏэ хуит зыкъезгъэщӏын хуейщ, жери. Хуит зыкъезгъэщӏын хуейщ. Нтӏэ, жери къыжриӏар. Арати, лӏыр иджыри зэ къопсалъэри, сэ зэгъусэу дыщӏэсщ, абырэ сэрэ зы унэм. Зы унэм дыщӏэсщ, жери. Арати, бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам щхьэ къэмынэу хуит зыкъегъэщӏ, жери къыжриӏат. Аргуэру лӏым ещанэм сэ сри ӏуэхутхьэбзащӏэ хуэдэуращ, жиӏащ, унэӏут хуэдэу сриӏэ абы. Итӏани сэ зесхьэурэ ара? Щыжиӏэм, итӏанэкӏи хуит зыкъегъэщӏ, щыгъын щымыгъыу, плъагъуну ухуейуэра уэ ар, жери, зэуэду еупщӏыжауэ щыта бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Щеупщӏыжым, хьэуэ щыжиӏэм, нтӏэ арамэ, хуит зыкъегъэщӏ, жери къыжриӏа. Ибн Мэсхьуд, Алыхьыр арэзы зыхуэхъуным и дежкӏи, ауэдэ къабзэу къеупщӏахэт а сахьабэми, Ди анэм и деж дыщӏыхьэмэ, хуит зыкъедгъэщӏыну щыжаӏэм, уэ плъагъуну щыпфӏэмыфӏ гуэр ауэдэ щытыкӏэ щихуэ къохъу ар, жери къыжриӏат. Уэ плъагъуну щыпфӏэмыфӏ гуэр щихуэ щытыкӏэ къохъу, жери. Ибн Мэсхьуд щхьэгъусэ Зейнэб зэрыжиӏэжымкӏэ, Абдуллах, жиӏэ, Ибн Мэсхьуд зыщӏыпӏэ къикӏыжауэ, къыщыкӏуэжым и дей бжэм къыщысым дей, псэу зищӏт, жи. Езым фӏэмыфӏ гуэр имылъагъун папщӏэ. Езым фӏэмыфӏ гуэр имылъагъун папщӏэ. Хьузейфэ ибн аль-Яман а сахьабэми къеупщӏат зыгуэри, а упщӏэ дыдэмкӏи къыжриӏа сыт? Хуит зыкъомыгъэщӏмэ, фӏэмыфӏ гуэр плъагъунщ, жери къыжриӏа. Узыхуемей гуэр плъагъун фӏэмыфӏ гуэр. Аращ-тӏэ, аращ жиӏэ, уи анэм, уи адэм, уи пхъухэм, уи бынхэм. Тӏэйб. Мыкӏэ сахьабэ, сахьабэмрэ и къуэмрэ, сахьабэ гуэр Мусэ, и къуэм и цӏэр Мусэ, езым Тӏэлхьэ. Зыми зэгъусэу зыщӏыпӏэ къикӏыжауэ щӏыхьахэти, щӏалэр къыжиӏэжурэ, си адэм сригъусэу ди анэм дей дыщӏыхьэт зэгъусэу. Езыр щӏыхьэри сэри сыкӏэлъыкӏуащ, жиӏэжу ситу. Ари къызэплъэкӏри, си бгъэм дей хуэзэу къызэӏунщӏщ абыжми, щӏым сытехуэу сыкъриудащ. Хуит укъамыщӏауэ уздэкӏуэр дэнэ, жери. Хуит укъамыщӏауэ уздэкӏуэр дэнэ, жери. Мыкӏэ Ибн Умарэ теухуауи къаӏуэтэж Ибн Умарэ и бынхэм ящыщ зыгуэр балигъыпӏэ иувэу щытмэ, пэш щхьэхуэ хуищӏти, езым и дей, езым и дей икӏи езым хуит имыщӏауэ къыщӏигъэхьэтэкъым. Езым хуит имыщӏауэ къыщӏигъэхьэтэкъым. Аргуэру Ата ибн Аби Рабахь табиинхэм ящыщу щыта, абы къыжеӏэж Ибн Аббас Алыхь арэзы зыхуэхъуным сеупщӏащ, си шыпхъуитӏым и дей сыщӏыхьэн папщӏэкӏэ хуит зыкъезгъэщӏын жери. Нтӏэ, жери жэуап къритащ. Сэ си пэшым щӏэсщ, яӏэ. Сэ зызохьэ, сэ спӏура ахэр. Щыжиӏэм, мис а бегъымбарым саллаллаху алейхи вассаламым жэуап къызэритыжа къэпсым хуэдэу къритыжа, мис а щыгъын ящымыгъыу плъагъуну хуэмеймэ, хуит зыкъегъэщӏ, жери. Итӏанэ аятым къеджащ. Ан-Нур сурэм щыщ аят, сабийхэр балигъыпӏэ иувэу щытмэ, ахэм икӏи хуит зыкъащӏын хуей, зыкърегъэгъэщӏын хуей, адрейхэм хуит зыкъызэрырагъэщӏым хуэдэу жери. Адрейхэм жиӏэр адрей балигъ хъупӏэ итхэм жиӏэра. Аргуэру зы мыр куэду къехь, щытмэ мыр дыхуэныкъуэ жиӏэрэ, куэдри хуэсакъым ара. Цӏыхухъур Ибн Мэсхьуд жиӏэурэ, и адэм дей щӏыхьэнуми, и анэм дей щӏыхьэнуми, и къуэшым дей щӏыхьэнуми, и шыпхъум дей щӏыхьэнуми хуит закърырегъэщӏ, жери, закърырегъэщӏ. Аргуэру зы щапхъэ Джабир радиаллаху анхум жиӏауэ сахьабэм, цӏыхухъум и быным дей щӏыхьэнуми, и анэм дей щӏыхьэнуми, Уеблэмэ и анэр фызыжь щӏыпӏэ иувауэ, ауэдэу щыту щытми, и къуэшым и дейми, и шыпхъум и дейми, и адэм и дейми хуит закъригъэщӏын хуейщ, жери. Ар псори Аль-Бухари щӏэныгъэлӏым и тхылъ Аль-Адаб аль-Муфрад жери, хэт адрей Сахьихьра, нэгъуэщӏ тхылъи иӏэщ абы. Аль-Адаб аль-Муфрад жери, адэбхэм ехьэлӏауэ тхылъ щхьэхуэ иӏэщи, мис абы итщ ар. Языныкъуэхэм мыщтахэм щыщу Ибн Катир и тхылъ тафсирым ибгъуэтэну. Аращи, еплӏанэр сыт? Унэм щӏэсхэм хуит зыкъебгъэщӏынра? Хьэтэ уэр-уэру ущыхэсыжым и дей икӏи. Ей, ар щхьэхуэ. Мис нетӏэ къыжытӏа хъыбарым уеплъу щытмэ, сахьабэр щӏыхьаш и къуэр и гъусэу щыщӏыхьэм къыщӏигъэӏаш я. Нтӏэ, абы къыхощ, ауэ абыи тӏэкӏу хуэсакъа нэхъыфӏщ, э? Хуэсакъамэ аращ нэхъыфӏыр. Мис а бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жэщым къэкӏуэжауэ тремыуэж жери, сэ и щхьэгъусэ дыдэра зыхужиӏэр. Мис абы ипкъ иткӏэ усакъын хуей тӏэкӏу.